Le lancement des festivités de la 7e édition du Festival culturel Dogon Ogobanya était ce lundi 24 janvier 2022 à la place du cinquantenaire sur les berges du Djeliba sous le thème « La place de la femme dans nos sociétés traditionnelles ». La tenue régulière de cette manifestation qui force l'admiration contribue également à promouvoir le dialogue des cultures. Pour cette année 2022, ce grand événement culturel riche en couleurs se tient dans un contexte où notre pays est sous les coups de nombreuses sanctions internationales. Le festival Ogobanya est aussi et surtout un espace de valorisation de la culture Dogon, des conférences débats sur plusieurs sujets liés à la paix, des expositions d'art et des produits agroalimentaires. Festival Ogobanya via un festival Ogobanya numéro 7 bigedogo soygoy radio les télévision Kay TV les urtalali groupe les pinal télévision les monia no diga ino karani ko sogo ino digen do way boyo moli boyo gogoda wa ay wo kanati amasa esagu kenye muba mudele digna po oyo mi mabon honorable amido aguna jimde mais corona mum ga ni di Ogobanya le commission mabra yoknu ne ajir koro ma commission koroba ma commission ige ko gremi kun Ogobanya mabra. OK, donc ajir kun ne festival on festival angay là eme Ogobanya là eme ko suin 7e édition eme ko suine kantoy. Donc jama yara ko ma jama yara ko kana alhamdulillah Ogobanya ge agatu de eme dogatemi yerami jugutru yewe dogatem bam ko nam le tere adnar le tere dogoro go inem yarabo gana laga go inem yarabo ige alhamdulillah metumno ige ntane metumno kana do jama yara kasara dogur kan so inem yarabo ine gamanam yeje yarabo gamanam nuno yarabo gamanam dagani yarabo ine gamanam ha daga yarabo ine yetom ge joy dansara ne Ogobanya kata dogono tume ma bozo yakuma soroko ne tuma pulo ne gatu Ogobanya ngadu de eme gina dogon be emen ko toro be eme commission des cadres ben toroma aniko ni di bamako bre eme karga de nege bo Ogobanya eme tumna noko anisu ne ingatu de dogum eme ko mono ga eme sayla tokko mono ni di korobro be yobo belam yobo pulom yobo tamashek be yobo marakam yobo mujumbe miaka be bubombe tok soni yoko tok gojoli igi mana no eme invité d'honneur communauté invité kijay sarakole sonige be ga marakabe be invité d'honneur donc dogum ke ga tok kaw yokun tok gojoli tok so yaram on so do yoko popo no de kola Ogobanya ngadu de eme dogma kadga ga eme dogum jom ina gamana pamala eme dogoro me de jayoko eme me de ingege ni di bamako bre kenan ma dogum jom ko tege togo to dogoro kireko dogoro jayoko ga inem jay hu emen jay togom eme dogoro nyungo boke eme tok pogo boke eme dogma eme dogoro nyungo tubo ha eme atem ha nyungo boke ko ga wona igema hobo na eme na beddi me man lema eme atem ma teri dagati de belle ya tomi eme na belle go belle le woro na kokun sugo Ogobanya makanu jay kun eme logoto la koila ga Ogobanya makana jay toni sab ben tere emen kire ko tonga eme atem adnar ka le tere eme bonde be nyun to ko dogum kini woro ko ben tere Ogobanya kin tere to sab tok gojoli tok eme bonli koro tok le mona me bi to lan koro ni de dondoro mi ngatu de Burkina nam yara ma yobo Benin nam yara ma yobo Sénégalais be togni koro mana ko kun sugo or kun kenwe la inem pamalum
be mende ku kuma de pama ko jay toyega e ma tem daga beragoy e ma tem daga le wora ama sagde be sago birapo wali festival dogon kadi an yi kosɛbɛ an b'a participer san caman donc an nana ka na an ka produit yira et puis ka an ka fɛnw motiver an ka se ka u lakodɔn jamana fɛ depuis ne nali daminɛ Hogobanya la ne ma kɔlɔlɔ sɔrɔ vraiment n bɛ ala fo k'a barika ne na o na n bɛ na ni produit min ye sanni bɛ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ Hogobanya fête bɛ yen nɔ donc bɛɛ ka bɔ ka na u ka fête lajɛ c'est très important an bɛ i bɛ fɛn caman ye culture fɛn caman ye Hogobanya la a ka ca la i bɛ taa yɔrɔ caman na i t'a ye donc fɛn caman bɛ yen nɔ a bɛ mɔgɔw ka expérience développer donc a ka di n ye mɔgɔw ka bɔ ka na u ka fête la vraiment o ye n ka laɲini ye ka dɔw dɔrɔn tɛ yan nɔ parce que ni fête in yɛrɛ dabɔla pour que a dabɔra Mali bɛɛ de kama Mali bɛɛ ka fête de don plutôt donc a dabɔra bɛɛ de kama bɛɛ kan ka bɔ ka na Hogobanya fête la n bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo ka an ka dɔgɔnɔw fo kosɛbɛ o ka ɲini ala fɛ ala ka san caman yira an na an ka fête nin kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment an ka foli b'u ye kosɛbɛ o ka je ne sais pas n b'a fɔ cogoya min na o ka cɛsiri la o ka siya bɛ cɛsiri kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ala k'u bolo mɛn o la bon nu mine ye da nu hoy nje umbolo ya nyine polini somburu wisi nse enani ye won be chana on jumbu ngo achine ina no makule fa yedo be to mo ganda na ci nya o nya yoko ko mabe chene ko dolo be tuju ye dolo be don oronya piru ye dolo be anju ko ye dolo donc tuju won guleme oronya nya on ga tuju won guleme tuju yele ba alo andawe yele ba an kali ko mbe me ko nyike me gungeme ko limnyene meme anju akuli me ajanda se janda jire me ji anju o to ri kwa kolo festival Hogobanya on don kan chelo de ni fuche yele biason huche jaso ba ina no makuli se e ba ina dunso donc be elo buli barabara garagara chiso e yele ko ba irime be tomo jina na ci panaga anko e yele jermi tenjermi bulu sinye ko festival da ajiso lundi no makuli dimanche dunso wala da ajiso ko da ajiso binda be neyo e yele metan e ko nya e oto uba to ko we tembiaso be ne do on ci cambrao nci ambabuli hinalilne yebe gandane nya ibi wule sanko ambako nya ibi delebiasume belo sinye ko yoko nya ibi togu mahuleme kombo nya ibi yoko nya ibi togu mahuleme bo olo nya ibi amba o ara go somba beli bereme ga ambre ko nya deleme be chin na tru bo tru an wonji be wi biasume ko sagu o amba gara sagu ko sagu bo uno ko sagu aswal go be dogon monigi dogon kabo na dogon fu monigi be jige dego eme yo mu gali wiabon yo e wiabon ne sabab kita fu ne we kanne mu dimira be gela gali mu wiya man esi dakabe yo iye woko dego we mali na ga eme onyabe nga esi liabe ne ine jo woko jigan we de ngabe nga ine jo ne woko li sabab ga dego kade de we ga ko be ndaka tutu lele binya em nga ne we pe ga digo em nga kit xam wala ga diga eme we mais ne gega kade ga daka yoro gega yoro ama nam ngana basu pogo e ama basu pogo so duma manga ama o de sige ama okon jo ama be monem dogon jo be monem dogon so ka ama nam ngana ama jirija dogon so ka ama nam ngana jirija dogon so e mo jiriya biya esi emin edio dogo bira ga ina ay gana dogo atem me patmagi dogo atem ga imi patmagi dogo atem ga so die imi dogo atem ga yawati imi ku imi yawi imi nana yawo managi